थाइना ममांगैगी वारीनी लाइरबी लुख्राबी ममा मचा अनिखक चिकलब चिंयागी खुंगंग अमदा लेरमी लुख्राबी ममा मचा अनिदो नुमित खुदिंगी चिंया तमनादगी सिंग चललगा सिंग अदु योंथोकलगा नोंग नोमगी फंगलकपा पैसा अदुना सिंग हवाई लेनेदुना यामना वाना पुसी हिंगलमी लुख्राबीगी मचानुपा अदुगी ममिंग तोंपोक कौरमी तोंपोक पुंकक चौरकले ममागी मतुंग इंदुना सिंग चनबा यावबा खरा खरा ngamjarakle इमा ngasisu singse sidagi hena phangba ngamdre ko kharyam phangadi phadawni chaksu henjangsu mayam chaba phangnaba ibungo ngasigidi sina yarani halasi hayengне nganna laklaga sing mayam khullaga chakto mayam amu charo ngasigidi halasi ko asumnadi mama aduna macha adugidamakta oidaba kaya nganglami sing adudi nomada kaishu yamna kunba ngamba nati umangduda hauriba u sing aduna kanglaklaga tarakpa masa sing adubu khunbani yanduna sing chanba maknati aduna nomada sing yamna kaishu phangba ngamlamde adubu nomagi chara amadi adumuk chaba konarami adudi ma hayeng ngana daklaga singdo mayam khunsuko mayam khulladi chaksu henjangsu mayam chaba phanglani ko phangdoni hayengne nganna laklaga mayam khulasiko adui ma ima bu yam warabo ai asai manung phau khara changlaga sing khara leibra thirukhige sing khara leiramadi aduga puladi mayam di yamni ibungo ngasigidi thenglani halasi hayengne nganna amuk laklasi ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯡ ꯊꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯣꯟꯕ ꯅꯪꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯁꯤꯀꯣ asumna mama macha anido mayumda amuk halakle asumna mama machagi punsi adu nomagi chara amamam charga yamna wana punsi hinglami chirak asida nomadi tompoki mama ado masa ngamdre sing chanba chatrabadi mama macha chara henba tarami maramasina tompokna sing chanba chatpa tarami mama lairabidu machanupa tompokpu manakta kausillaga hairaklami imagi bungo nahakse naraiba onthokna thikhredako nongmata yensang ahauba amattasu chajaba phangdedako asuk changlaba matamse imana ichagi naning thonghanba ngamdre nongmatasu chara ani suna pijaba ngamdedako karamna pikliba ichabu songlaba narak aduda natomta singchanba thadokadoribano masi khanbada imadi nungaifam khangdrene mamagi wadu tabada tompok nokphet tawraduna khumlai ima ngasidi nacha chawre adunane ai itomta singchanba chatpado chatpa ngamlagani ai karisu wade akibasu amata laite ai imagi mohut sinduna thaba punamak suragadabane ima pothabiramu ai chingda singchanba chalukhige asi haramlaga tompok thori ama paiduna chingtamna singchanba chatkre thuna yangna tompokna chingtamna asum lakpada lambida taaduna leiramba cheitek amada khudi thijanduna tusallami tompokna sauningkhraduna cheitek adu tap pairaga mongsong amada laktuna langthokhirami adudagidi tompokto chingya tamna amuk laklami chingya hek yaubaga aphang aphungba singtek singja mayam adu khunduna punna paisinduna kokthong amadi fare kokthong pharaba aduda yumda hallagi haina khanduna singsing ado tasinduna pasinba horaklami singsing adu punsinnaba honrakpada tompokna ngasai lambida khudi thiduna tusin khiba cheitek ado singbun marakta yawbu urami
ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯩꯇꯦꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯩꯇꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯡꯕꯨꯡ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯤꯡ ꯃꯄꯨꯟ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯀꯦ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯄꯨꯕꯁꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯍꯋꯥꯏ ꯂꯩꯕ ꯀꯣꯟꯅꯔꯣꯏ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯡ ꯃꯄꯨꯟ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣꯝꯇ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯀꯣꯛꯊꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯤꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯥꯕꯤꯗꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯁꯤꯡꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯒ ꯄꯨꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯆꯩꯇꯦꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯤꯡ ꯃꯄꯨꯟ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ, ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯆꯩꯇꯦꯛ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ? ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯤꯡꯕꯨꯟ ꯃꯄꯨꯟ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯣꯛ ꯇꯝꯅ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯨꯝꯕꯅ ꯃꯆꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕ ꯁꯤꯡ ꯃꯄꯨꯟ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯂꯝꯃꯤ, ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯛ ꯌꯧꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯁꯤꯡ ꯃꯄꯨꯟ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯁꯤꯡ ꯃꯄꯨꯟ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯄꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯗꯔꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯆꯩꯇꯦꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯆꯩꯇꯦꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯁꯤꯡ ꯃꯄꯨꯟꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯩꯇꯦꯛ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯆꯩꯇꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯆꯩꯇꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯩꯅ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯅ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯤꯡꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯤꯡꯒꯨꯝꯅ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ パꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯆꯩꯇꯦꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯤꯡꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯩꯇꯦꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯩꯇꯦꯛ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯟꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯎ, ꯅꯃꯥꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯟꯅꯤꯡꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯤ ꯆꯤꯡꯁꯤꯗ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯧꯕ ꯎ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯌꯥꯟꯊꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯎꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯀꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯀꯪꯕ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯕ ꯁꯤꯡꯇꯦꯛꯁꯤꯡ ꯈꯨꯟꯗꯨꯅ ꯅꯃꯥꯅꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯀꯣꯛꯄꯤꯅꯕ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯖꯈꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯃꯥꯅꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯣꯛꯆꯔꯣ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯃꯪꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯃꯥꯅꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯑꯄꯤꯛ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯎꯄꯥꯜꯁꯤꯡ ꯌꯥꯟꯊꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯈꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯃꯪꯁꯤꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯁꯥ ꯋꯥꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯃꯥꯅꯆꯥꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯃꯥꯅꯆꯥꯒꯤ ꯂꯟ ꯑꯣꯏꯅꯧ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯎ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯩꯇꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ
ching tamna chatkre. Lin adubu ingak ngakna yengladuna mama machado lehaure. Asumna umangi lairembe duna hairambagi matungina mama macha aniduna nungti nimit kudingi umangduda chatlaga akangba u washing adubu kullaga puraklami. Aduga umang lairembe adubusu nungti nimit kudingi kuramjarami. Asumna nomagi yamlaba singka yama mama macha anina kunba ngamlami. Yamlaba sing adu yolaga mama macha anido nomagi tapna nungaiba haibado waraklami. Chara namata charambado hojikti makoi chara anisuna chaba ngamlaklami. Asumna mama machagi punsi adu yamna nungaina hingkirami. Mayam wari asi tili haiduna warubiganu. Wari singasi karigumba kanda asangbasu yawi yamna tienbasu yawi. Maduna maram oiraga minute asisu telakpani. Matung tarakpada sangnaba honajarake. Mayamna channel asibu like, share, subscribe amadi comment tawiramu. Punangpu aiskantana thakatpa phongdokjari.